using the Bible. Hallelujah. Hearing the Bible. Thank you, Lord, for your goodness, sabi nyo, paano for ba your teacher kami mercy. mag-share ng gospel? Sasabihin nyo lang. Beautiful people, tell me what's in day. Love is the answer. Bitterness full the world today, full the world today. People lamenting. Everywhere you go, people just they cry. What is the answer? Ay ito ay kamaraanan namin na kayo mabati ng Merry Christmas. Pagpakan natin ang Panginoon. Balikat, tuhod, tuhod, balikat, paa, tuhod, tuhod. Oh, bakit eh? Okay. Okay, next. Tuhod, balikat, paa, tuhod, ulo, balikat, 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 ulo, tuhod, balikat, balikat, tuhod, paa, paa. Oh, sige,
dito yung isa sa inyo, lumipat sa gitna yung isa. Ayan, okay na. Game. Ayan, okay. So, sige. Matira matibay. Okay, ready? Game. Paa. Balikat. Paa. Tuhod. Okay? Sabihin ko sa inyo, papakinggan nyo yung sinasabi ko. Anim na lang, anim. Okay. O, dito na yung isa. Lipat dito yung isa. Para anim na lang. Anim. Sige, dali. Tuhod. Paa. Balikat. Paa. Balikat. Tuhod. Tuhod. Paa. Tuhod. Balikat. Balikat. Oh. Ay, counting dalawa. Agod. Okay, okay. Okay. Satisfied. Okay na. Hindi ano. Hindi. Okay, sige. Hindi, Pasko naman eh. Pasko naman. Alam sa Pasko. Yan, okay, game. Sige, tuhod. O, may bata po. Kaya naman baka makasigaw yung bata. Okay, direct. Tuhod. Tuhod. Tuhod, balikat. Tuhod, balikat. Tuhod, balikat. Tuhod, balikat. Paulo. Oh. Dako. Apat. Apat. O, sige, sige. Purihan mo na ng konti. Para makita. Yan. Makita natin. Sige. Balikat. Balikat. Tuhod. Balikat. Tuhod. Balikat. Tuhod. Paa. Paa. Tuhod. Tuhod. Balikat. Tuhod. Paa. Ulo. Tuhod. Balikat. Oh. O, dito tayo. Tatlo sa gitna. Sa kaunahan. Tatlo na lang, tatlo. Game. Sige. Go. Oh, game. Ha? Patalo na yung dalawa? Okay. Parang halata ako, Pasura. Parang may nahalata ako. Lamang sa'yo. Hindi ko naman pinag-practice. Okay, game. No. Sige. Joke lang, joke. Okay, game. Joke lang yan, joke ka. Tuhod, balikat. Paa. Tuhod, balikat. Balikat. Tuhod, paa. Ulo, balikat. Paa, ulo, tuhod. Yan. Okay. Ha? Sige. Tapos na? Tapos na. Wow. Ito po yung aking prize. Let the rain wash us now and fall softly on the ground. Let our hearts be open wide and bear the tears that